Brekhe keha ake ni sor ktor, tre sor rao pho ruhphreh slái ya khe ye haba ka tong thing yo, askasama ni salha ni bsing yo kroi khe ye kma thanngphi mai. Borsi saisi gbangma lai thanngnai yo, ake ni Greek philosopher Plato hing yagnai bo sor Atlantis ni khupor no soi ou. Bung soimo khe, bo Atlantis sor khe betha khe ye chá chuhnai sor sei, tre sor rao ni slái pho skang skang khe se luh luh khe ye haba pho ka ou. Sumundru ni sahka rao pho brao betha khe ye kau nang sei. Arpho aro ni brouh rao dusto ong ye betha khe ye lubo ong thanng baoh ye, brao ni sahka wo hamyama souhphai ye thanng ha. Salha ni bsing yo abo sor ktorma sumundru buskong wo kma ye thanng ha. Bo kmamo ni sing taoh souhri ye keha pho nuhsi ya. Tini ni somoi yo bo sor Atlantis no keha pho kaugboi de kauphi de hing ye sinai kroi. Nung le brekhe choung, bo Atlantis sor kmamo ba gboi gboi de ong no, na le areng sa yag de ong no? Nini choungmo rao comment section wo khnaphi nai mchum le.